Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, husu ba sarani sira atu halo asaun karidade iha tempu Kuarezma. Kuarta-feira Sinzas inisia Kuarezma, tempu peniténsia, orasaun no jejún ba kristaun sira, hodi prepara an ba festa Páskua. Tanba ne'e Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, husu ba sarani sira atu halo asaun karidade, atu tulun maluk sira, kria pás no estabilidade, hodi bele hetan salvasaun husi Maromak. Dom Leandro hatutan, tempu Kuarezma hanesan tempu ne'ebé sarani sira presiza intensifika halo relasaun di'ak ho Maromak liuhusi orasaun, no husu labele han na'an iha tempu kuarta no sesta, tanba sarani sira presiza halo reflesaun ba Jesus nia terus no mate. Kuarezma ne'e husu mai ita mak orasaun. Buka atu intensifika ita-nia relasaun ho Nai Maromak. Buka atu hala'o ita-nia orasaun ho Nai Maromak. Orasaun signifika ita tama kontaktu ho Nai Maromak. Ita buka atu ko'alia ho Nai Maromak. Ida-ne'e dalan ida ne'ebé mak lori ita atu hakbesik an liután ba Nai Maromak. Ne'e mak iha orasaun ne'e. Segundu, halo jejún. Jejún iha ne'e loos duni husu mai ita atu hanesan sarani sira atu liuhusi ita-nia jejún ne'ebé mak dala barak ko'alia liu Santa Igreja husu liu mai ita atu hamenus mós ita-nia ai-han sira. Maibé iha ne'e jejún iha ne'e bolu atensaun mai ita atu hateke liuliu ba ita-nia vida espirituál nian. Liuhusi esperiénsia ita-nia vida isin ninian lori ita atu ba iha vida klamar ninian. Ida-ne'e maka iha parte jejún ninian. Hafoin jejún ne'e mós iha relasaun no abstinénsia. Ita abstinénsia katak ita buka haka'as an. Liuliu ba hanesan ohin Kuarta-feira Sinzas ne'e ita buka atu haka'as an ho hahán ne'ebé mak uitoan. Ita buka mós atu hasees ho ita dehan labele han na'an iha loron kuarta, sesta. Ida-ne'e ne'ebé mak Santa Kreda husu mai ita. Sarani Maria Luísa Freitas Fraga hateten, tempu Kuarezma presiza perdua malu no tulun malu, atu nune'e bele hetan salvasaun. Ami agradese tebes i oinsá iha tempu Kuarezma ida-ne'e, ita perdua malu, tan ne'e ita bele hetan salvasaun husi ita Na'i Jesus Kristu nia terus, tan ita ema nia sala. Bele fó tulun hanesan halo asaun karidade iha tempu Kuarezma ida-ne'e. Misa Kuarta-feira Sinzas prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, ne'ebé apoiu husi diákonu no madre, inklui katekista sira. Enkuantu misa ne'e hetan partisipasaun másimu husi sarani sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.